Ta dŏ kiăng ñu klă hiam ƀing ta nao anăp Ơi Adai. Kơ ƀing amai adơi ta dŏ grê ta đĭ rai pơ anăp biă ôh. Yua kơ ta lui lĕ grê ta hông hăng ñu ƀu kăn klă ôh. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai pô ƀing ta đaŏ. Ñu jing Yang pô phŭn kơ tơlơi hơdip, phŭn kơ tơlơi dưi, phŭn kơ tơlơi mơyang lăp biă mă ƀing ta đaŏ laih kơkuh pơpŭ mă bruă kơ Ñu. Amăng hră Yôhan laĭ: Ơi Adai jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai, yua bĕ pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai năng lăp Ơi Adai kiăng. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, khua pơtô ơi Misen, laih sang anŏ ñu guah anai ƀing ñu hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum ƀơi mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing nai pơhrăm tŏng sang rai klôm dih, hlăk klĕ pơtŏp pơhrăm. Anŭn ƀing ană mon ană čô ƀing ta guah anai rơkâo hơbĭt. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang rai plei Breng. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Laih abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta guah anai ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai. Ƀing ta pơjơnum hơdơr glaĭ Khua Yang ƀing ta dưi laih hăng tơlơi djai. Dưi laih hăng pơsat, ñu ƀu dŏ nanao pơsat ôh. Ră anai ñu hơdip glaĭ laih. Ñu dŏ kơ hơnuă kơ Ơi Adai, mơ̆ng anŭn ñu dŏ iâu laĭ pơala brơi kơ rĭm čô ƀing ta kơ kĕ mơ̆n. Mơguah anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 8. Tui hăng asăp ñu laĭ bơni hơơč kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ Thai kâo, ñu jing pô pơklaih kâo. Ñu tuh pơblih brơi, tơlơi ñu gui pơala brơi tơlơi soh kâo. Ñu djai hrua brơi kâo rĭm, laih anŭn rĭm čô ayŏng adơi ƀing ta kơ kĕ mơ̆n mơ̆ng mơguah anai. Adoh črăn sa, črăn dua ƀing ta pơdơi prŏ. Mơ̆ng arăng yang đan kiăng lĕ ta adoh črăn klâo, črăn pă, kâo sang đe ta tơgŭ dơ̆ng. Tơdang kâo lăng anŭn tơlơi hiam klă, tơdang pơblih tơlơi soh kâo, ruah nua pran jua hơning kơ Khua Yang. Pô djai pơblih kâo mơ̆ng đưm. Bơni hơơč Tha kâo, bơni hơơč Tha kâo, yua kơ kâo ih pô djai đưm. dơ̆ng. Bơni ơi anăn Yêsu hiam klă. Ama yơh Khua Yang tŭ mă kâo. Ƀing tơlơi soh Yêsu pap brơi laih. Pran jua kâo rơgoh kar hăng pai. Ơ Ơi Adai kâo, ơ Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pơdjai đơi. Brơi kơ abih bang anai pô pơklaih. Jăn jua Yêsu thâo pơklaih pran jua. Bơni ơi Yang Ama jing Yang tha brơi. Hăng Yêsu jing Yang mơnuih. Hăng kơ Yang Bơngăt Hiam klă. Klâo čô jing ha čô Ơi Adai. Bơni ơi Khua kâo, bơni ơi Khua kâo, yua kơ kâo ih pơdjai đơi. Brơi kơ abih bang anai pô pơklaih. Jăn jua Yêsu thâo pơklaih pran jua. Ta dơ̆ng mơ̆n ta pơklă kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum kiăng Ơi Adai tuh hiam tơlơi mơyŭn kơ tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ anai. Bơni Ih Khua Yang Ơi Adai Pô khăp kơ gơmơi nanao rĭm hrơi. Tơlơi khăp Ih pơđah bruă ngă, Ih jao Yêsu Krist trŭn nao pơ tơnah anai, jing sa čô mơnuih, luă gŭ gưt asăp Ama tơlơi djai pơ kyâo bơrkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh, ơ yă đưm adih. Ih pơkla brơi laih yơh, ơ Ơi Adai ah. Bơni Ih lu biă mă. Bơni Ih lu biă mă. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Tơdah Ih ƀu brơi ôh Yêsu trŭn rai mơ̆ng tơnah anai, ƀing gơmơi či tŭ mă tơlơi djai ƀơi kyâo bơrkal, hrup hăng Yêsu mă djai laih. Yua kơ amĭ ama ơi yă gơmơi đưm adih ƀu đaŏ kơ Ih ôh, ngă yang prăng pơtao, sĕp sŏp djŏp mơta, jing pơdơ̆ng glaĭ hăng Ih, ngă pơrơngot Ih. Lăp ñu ƀing gơmơi djai. Samơ̆ yua tơlơi Ih khăp prŏng, tơlơi Ih pap lu, Ih ƀu brơi kơ gơmơi tŭ mă tơlơi djai ôh. Ih jao Ană Ih jing mơnơ̆ng ngă yang, tŭ tơlơi djai, arăng pơ̆ng tơngan Ñu. Yua kơ gơmơi ngă tơlơi soh. Arăng pơ̆ng tơkai Ñu, yua tơkai gơmơi wơ̆t tơlơi soh. Arăng truă mŭk, drơi ƀơi akŏ ñu, yua kơ akŏ glô gơmơi pơmĭn pơdơ̆ng glaĭ hăng Ih. Laih anŭn tai boh ƀing gơmơi khăp lŏn tơnah. Yêsu tŭ mă tơlơi čah tai boh yua ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, ră anai gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yua mơ̆ng Krist. Bơni Ih lu biă mă. Ơ mơguah anai, ơ Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih brơi gơmơi dŏ hơdip gơ̆n jơ̆ng jai hrơi Ih trŭn rai dơ̆ng. Abih bang ană bă Ih, lui bruă pưk sang, lui bruă đang hmua kơ ñu, ñu rai pơƀut pơ anih anai. Ñu pơgop jing sa lir hơbĭt drơi jăn Ih. Hlơi pô drơi jăn hrŏm hăng Ih, kơ ñu jing sa, ñu ƀu hmâo tơlơi jơnum kah phara ôh. Ñu rai pơ anih anai pơgop hơbĭt, thâo krăn ƀing gơmơi jing sa hrŏm hăng Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih tŭ hiam kơ tơlơi pơjơnum anai. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng kơ rĭm čô gơmơi. Hăng anăn Yêsu Krist gơmơi rơkâo Ih dưi puh đĭ yang sat Satan amăng pran jua tơlơi mĭn rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi rai anai ƀu hmâo yang sat ngă khua ôh. Ƀu hmâo yang sat git gai, yang sat git gai gơmơi ôh. Brơi Yang Hiam Ih git gai tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ gơmơi kơkuh pơpŭ Ih abih pran jua. Tơdah hmâo yang sat dŏ hrŏm hơbĭt, gơmơi ƀu kơkuh Ih abih pran jua ôh. Laih yang sat pơrŭng mơ̆ng tơlơi mĭn gơmơi, pran jua gơmơi, drơi jăn gơmơi dŏ pơ anai, tơlơi mĭn ƀu biă pơrơngiao. Rơkâo tơlơi mơyang puh đĭ yang sat bĕ, brơi kơ gơmơi tơlơi jơnum tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng pha brơi tơlơi thâo tơlơi rơgơi Ih kơ ñu, kiăng kơ ñu rŏk tui hơdră hmâo laih. Amăng hơdră anŭn hmâo khul pôl adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi pơtă pơtăn, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi pơtô pơtă. Lăng Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt gai ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi ngă tui ư ang anăn Ih. Ơ Ama, gơmơi rai sang jơnum anai, kiăng ngă ư ang anăn Ih. Rơkâo Ih bŏ blai pran jua rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, gơmơi hơdơr mơ̆n kơ phung wang kơnung djuai plơi pla Ih, ƀu dưi truh rai ôh, anai dua sem đĭ sang gang. Anai dŏ pơ sang anŏ ñu ƀing tha rơma. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih, nao dŏ hơbĭt, djru lum gum djru ƀing gơñu, kah Ih dŏ hơbĭt gơmơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, jao abih hơdră iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang rai mơta dua ber. Yêsu ăt dŏ hơdip. Yêsu ƀu djai ôh. Ñu ƀu dŏ nanao pơ pơsat ôh. Dŏ anai, akŏ tơlơi adoh Yêsu ăt dŏ hơdip, ta lăk hơbĭt mrô 56. Ta tui Yêsu pô hơdip, ră anai ñu dŏ plơi hiam. Ta đaŏ sĭt Krist hơdip glaĭ sĭt yơh. Mơak mơai mơnuih sat klaih lui. Ta lăng tơlơi hiam ñu pha brơi. Ta adoh mă, ta hrăm laih đŏk dua, đŏk klâo, đŏk pă. Kơ ƀing ta ngă đŏk dua, đŏk klâo kơ juăt ta. Thâo laih ta hrăm. Ta hmâo pơdơi bruă hŏ, ta adoh abih jơlan. Ta tui Yêsu pơhơdip, ră anai ñu dŏ plơi hiam. jơlan kơnao đôč. Ñu dêh, ñu dêh, kiăng pơklaih ƀing ta sĭt. Ih kiăng tơña hiam ngă kâo thâo, ñu dêh amăng pran jua kâo. Anai ƀing ta mơak biă mă, tơlơi adoh anai. Ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang ƀing ta anŭn ñu ƀu dŏ pơsat ôh, anai ñu hơdip glaĭ laih. Mông anai ƀing ta hrăm hơbĭt hăng ană čô ƀing ta, ƀing čơđai anet. Ñu pioh đĭ tơlơi adoh. Bơyan anai, bơyan Khua Yang ƀing ta ñu hơdip glaĭ laih mơ̆ng pơsat. Tui hăng kâo tơlơi hiăp arăng pơthâo brơi, yua khua lŏn čar laĭ ƀing ta mơak biă mă. Yua hơdơr glaĭ, Yang ƀing ta đaŏ ră anai ñu hơdip glaĭ laih, ñu jing khua ƀă, yua tổng thống. Čar Mi ñu mơak, ñu hơdơr glaĭ hlăk arăng ám sát ñu laĭ, tơdah ƀu hmâo Yang ôh, ƀu hmâo Ơi Adai kâo đaŏ ôh, kâo djai laih. Ñu laĭ kâo ƀu tôn thờ ôh čar arăng kơdrưh ang, samơ̆ brơi ta tôn thờ là Đức Chúa Trời, Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Tui anŭn yơh ƀing ta mơak mă, lŏn čar arăng pơgrŏng, lŏn čar arăng rơbeh rơbai, samơ̆ arăng pơyom kơ Khua Yang ƀing ta pô hơdip glaĭ mơ̆ng pơsat. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană čô, ană bă ƀing ta hmâo pơyơr tơlơi adoh, bơni kơ anăn Ama rơgoh hiam. Mông anai dơ̆ng ta tŏ tui hơdră ta lơ̆k hơbĭt hăng kâo đŏk pơplih nao rai. Kah rŏng tơlơi adoh ƀing ta mrô 40. Akŏ Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan tŏ tui. Mrô 40. Anai kâo tŏ jơdơ̆ng đŏk. Giŏng hrơi Sabat, seng breng ư mơguah, hrơi blung amăng hrơi kơm, H'Mari Magdala hăng H'Mari pơkŏn nao lăng pơsat. Rup ñu kar hăng kơmlă, laih anŭn sum ao ñu kô̆ kar hăng ia pler. Samơ̆ ling jang laĭ hăng ƀing đah kơmơi anŭn: Ƀing gih anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo ƀing gih nao sem Yêsu pô arăng hmâo pơ̆ng pơdjai pơ kyâo bơrơkal. Ră anai gih nao tañ bĕ laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna Ñu: Ñu hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Ră anai Ñu nao pơ Galilê hlâo kơ ƀing gih. Pơ anŭn ƀing gih či ƀuh Ñu. Anŭn tơlơi kâo hmâo laĭ pơthâo kơ ƀing gih. Plŏt mơtam Yêsu bưp gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Gơñu rai jĕ kuar mă tơkai Yêsu hăng ƀon kơkuh kơ Ñu. Ƀơi klăm hrơi tơjuh, ƀing ding kơna dŏ sa boh sang krư̆ hĭ bah amăng, yua kơ gơñu huĭ kơ ƀing ană Yuđa. Laih anŭn Yêsu plŭt nao dŏ tŏng krah gơñu hăng laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Čơpăn hrơi mơ̆ng anŭn ƀing ding kơna Yêsu dŏ pơjơnum amăng sang anŭn mơ̆n hmâo. Laih anŭn Thômas dŏ hrŏm hăng gơñu mơ̆n. Abih bah amăng krư̆ hĭ, samơ̆ Yêsu rai pơƀuh brơi tŏng krah kơ ƀing gơñu laih anŭn laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Thômas laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ Khua kâo, Ơi Adai kâo. Anăm huĭ ôh, kâo jing pô blung hlâo, laih anŭn pô đŭt tơdơi. Ta bơni kơ Ơi Adai, boh hiăp anai ñu laĭ pơthâo brơi kơ Yêsu ƀu dŏ pơ sa dơ̆ng tah. Hmâo ƀing mơnuih nao ĕp nao lăng. Samơ̆ ling jang hiam laĭ pơthâo. Yêsu ƀu dŏ pơ sa dơ̆ng tah. Tui anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai lu lin biă mă. Ñu iâu ruah mă ƀing ta jing ƀing mơnuih mơ̆ng tơnah soh sat grĭ grañ. Ñu djai hrua yua kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ră anai Yêsu tơbiă mơ̆ng pơsat. Ñu hơdip glaĭ laih. Anŭn asăp tơlơi adoh mơ̆ng ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Amăng pơsat dlăm arăng dơr ñu, Yêsu Ană Ơi Adai dŏ gŏn hrơi. Hiam biă mă. Yêsu tha kâo, ñu tơbiă mơ̆ng pơsat, ñu hơdip glaĭ laih. Arăng mơ̆ng ơi Yêsu hơdip glaĭ. Tui hăng pơtao ñu laĭ, brơi gih wai hŏ. Ñu laĭ ñu hơdip glaĭ. Kơ ñu ƀu hơdip glaĭ ôh, ƀing ding kơna ñu mă klĕ drơi jăn Yêsu ñu pơdŏp pơkŏn anŭn ñu laĭ. Samơ̆ Yêsu jing pô mơyang. Ñu hơdip glaĭ sĭt. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul hlăk ai hlăk krah hmâo pioh đĭ tơlơi adoh. Anai tơnah tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo kơ sa čô iâu laĭ. Kâo pô čih hră. Sang Ơi Adai plei Breng ta prăp pre kơ tơlơi iâu laĭ. Ñu hmâo dua asăp arăng čih đĭ dua pŏk hră pơ anai. Blung hloh hloh ƀing ta iâu laĭ hơdơr kơ sang Ơi Adai ƀing ta amăng plei Breng. Tui hăng ta hmâo pơhiăp laih, ta či ngă bruă pơanăp anai. Anai ƀu thâo krăn ôh, anai ñu blan rơma thâo, anŭn ta pơkra tơlơi rơgong, ta kơñăm iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng ta. Samơ̆ blung hloh hloh, ƀing ta iâu laĭ brơi kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ră anai, ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă ñu, yua kơ thŭn tha rơma, tơlơi sức khỏe ñu, ñu ƀu hrup hăng hlâo dơ̆ng tah. Kâo ƀuh glaĭ, jai tha dơ̆ng, jai arăng jak iâu ñu. Jai tha arăng, jai arăng mơi ñu nao pơ anai pơ adih. Kâo ƀuh glaĭ. Ñu gleh jăk hơbah. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ôh, năng ai ñu tui hăng ta pô, ta ƀu anăm ngă ôh bruă. Samơ̆ klăm tăm dih lĕ ngày 18, ñu nao sang Ơi Adai plei Khưn, nao tơlơi pha pơhiăp Ơi Adai anih, anŭn yua truyền giảng. Tăm brơi nao jĕ puh plei Kia. Djơ̆ jĕ ôh plei Kia, krô kơčâo anai lĕ. Tua yă nao hrŏm hơbĭt nao jơnum pơ anih plei Kia nao Bùi Linh, ƀing tha siang pơ anŭn. Taih biă mă. Samơ̆ ƀuh glaĭ pran jua ñu gir. Tơlơi thŭn tha rơma dơ̆ng mơ̆n, jai lĕ nao taih tơlơi dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ yua kơ bruă Ơi Adai, ta iâu laĭ brơi ơi pơ anai. Kiăng Ơi Adai pha pran tang thêm ñu dơ̆ng. Thŭn pơanăp anai. Iâu laĭ brơi kơ djru bruă ñu ama Glĕ, ama Miliver hăng ama Pon. Amăng sang Ơi Adai plei Breng ta đŭt dua ñu. Hlăk djru anih kơ ƀing sao, ia hrŭng ia ƀă ta anai ƀu pĭt ôh. Tơlơi djru kơ dua ñu. Djru mơ̆n kơ ban ngăn dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai, anai hlăk krah hlăk ai. Gưl anai ta phrâo ruah laih tơm dih. Kiăng kơ abih bang bruă ƀing gih ngă anŭn. Tơlơi ƀu hmâo tơlơi klih yua động cơ anai, động cơ dih ôh, yua kơ mă bruă Ơi Adai. Anŭn ta hơdơr hŏ iâu laĭ brơi kơ ƀing kơ ban ngăn dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai kruh kơ ƀing mă bruă lă kual ƀing tha anŭn mơ̆n hơi. Hnal tui iâu laĭ kơ tha sang yang amăng 10 čô gưl anai, kiăng Ơi Adai pha brơi gơmơi hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, kiăng thâo kơčĕ Ơi Adai bruă kŏ mơjing, git gai kơ bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ta ñu đĭ tui. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai hmâo pha brơi laih amăng sa thŭn, anŭn dôm thŭn tơlơi ƀing ta ngă bruă ta prăp pre či pơkra glaĭ sang Ơi Adai ta anai, anih kơkuh pơpŭ ta anai. Tui hăng ding kơna Ơi Adai laĭ, sang Ơi Adai ta anai jing sang Ơi Adai yua trung tâm, arăng jưh, arăng đuaĭ tơkơi rai, arăng kơnang rai, tơlơi jơnum anai prŏng ƀơi anih ta pơ. Sang ta ƀu rup rap ôh. Gah glai arăng lăng ƀu rup rap ôh. Hla gơ̆p tơlơi hrup hăng kho. Kho anai pơlah ba rơpkăk măt hang rai pơ anai. Djơ̆ ƀu? Arăng laĭ kho sang Ơi Adai plei Breng ta kho. Kho tŏ mơ̆n. Kho anai ba glaĭ mơngăt mơnuih lu biă mă. Rai jơnum pơ sang Ơi Adai plei Breng. Tui anŭn ta bơni kơ Ơi Adai lu lin biă mă. Ƀu djơ̆ mơi ôh mă tŭ, abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta mă tŭ tơlơi mơyun Ơi Adai. Hơget ƀing ta pơrơngiă laih gơnam ƀing ta pơdơ̆ng sang Ơi Adai anai. Ñu ƀu đôč đač ôh. Tui anŭn ta bơni kơ Ơi Adai lu lin biă mă kơ bruă anai. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ mơi tơlơi pơmĭn pơanăp anai. Blan pă thŭn pă Ơi Adai či kơčrâo brơi kơ tơlơi ƀing ta ngă sang. Pơkra glaĭ sang ƀing ta. Ta hiăp anai tơla ta ngă ka thâo ôh. Thŭn anai ta iâu laĭ rai, thŭn adih iâu laĭ rai. Dôm thŭn pă rai srăng laĭ glaĭ ôh, ră anai ih ngă sang. Ta ngă hơbơi. Ta ƀu vội vàng ôh. Ta kơnang Ơi Adai mơ̆n abih bang bruă kiăng Ơi Adai nao hlâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Mông anai mơ̆n ta iâu laĭ brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta hmâo pơrơđah čih đĭ hră. Klă anai ñu hmâo dua pŏk hră, sa sang anŏ Phen, Plen, pô čih Plen, ha Plen. Breng dua, iâu laĭ brơi kơ sang anŏ hmâo tơlơi ruă nuă. Dŏ hlăk đih sang ia jrao. Ñu laĭ anai, anai djru iâu laĭ brơi kơ tơlơi ruă hlung kâo hlăk dŏ đih sang gang. Kiăng Ơi Adai pap brơi. Plen, plei Breng Dua. Iâu laĭ brơi kơ Met Sôt. Pơ anai ñu ruă neh thoai, ruă dŏ đih sang gang mơ̆n, plei Breng Klâo, sang gang tỉnh, ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Reh, ruă đah kơmơi. Ta iâu laĭ brơi kơ neh thoai, plei Breng Klâo. Reh, dŏ đih sang gang tỉnh, ră anai. Hơdơr laĭ brơi mơ̆n, klăm tơm brơi yŏng ñu Blin. Ta iâu laĭ laih hlâo tơm dih ană ñu Mŏ Kuiñ, anăn ñu Mŏ Kuiñ. Nao sang gang thành phố Sài Gòn, Sài Gòn dih. Jing anai bác sĩ mơ̆ng Sài Gòn brơi glaĭ pơ, klăm tơm brơi. Glaĭ truh guah anai. Tui hăng bác sĩ jơlah pơƀut glaĭ abih bang. Mač ñu anŭn bác sĩ ƀu dưi mă, ƀu dưi pơdjai ôh, kơtang hloh. Tơdah mă mač anŭn djai, anŭn pioh Ơi Adai pơ. Tui hăng ta pô ta ƀu dưi ngă ôh. Ñu čuên trah tơm dih, dôm blŏ, ayŏng adơi amai jơlah phan trah. Čuên mač anŭn ƀơ̆ng goh trah anŭn jing ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh. Tui bệnh viện pơ Sài Gòn yơh đồng chí hai lĕ kết luận anai anŭn, kơ chuẩn bị tinh thần đôč. Ƀu thâo pơkra yơh anai. Iâu laĭ anŭn. Yua kơ abih bang bruă Ơi Adai laĭ tơnap tŭ pă, prŏng tŭ pă. Ơi Adai dưi ngă soh đôč. Ƀu hmâo sa mơta năng hơget Ơi Adai ƀu dưi ngă. Samơ̆ ƀing ta hăng pran jua đaŏ. Iâu laĭ kơtang Ơi Adai sang ngă brơi kơ bruă anai. Tui ta pô ta lĕ luč bĕ. Luč ƀing ta kơnang sang ta đuaĭ tơkê anŭn bĕ. Samơ̆ Ơi Adai ta hmâo anai. Iâu laĭ brơi kơ sang anŏ yŏng ñu Blin. Klăm tơm brơi bác sĩ brơi glaĭ ană ñu mơ̆ng Sài Gòn glaĭ laih truh pơ sang guah anai. Ñu kiăng ƀing ta hơdơr laĭ djru brơi kơ ñu. Ñu mơ̆ng anai mơ̆n, ta pơkŏp hơbĭt hăng pô čih hră. Iâu laĭ guah anai. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih. Hmâo wai lăng, hmâo pơgang, hmâo djru ƀing gơmơi. Dưi rai truh pơ sang Yang Ơi Adai, hăng tơlơi kơkuh pơpŭ, hăng tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Ơ Ama Khua Yang, hrơi kơm anai jing hrơi kơm ñu phara hloh hrơi kơm rơgao. Jing gơmơi hơdơr glaĭ kơ tơlơi Ih djai hơdip glaĭ. Ơ Khua Yang, abih bang lŏn čar tar ƀar lŏn tơnah anai ƀing đaŏ ană bă Ih hơ̆k kơdơ̆k mơak biă mă yơh. Yang pô ƀing gơmơi đaŏ hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng pơdjai, mơ̆ng tơlơi djai, hơdip glaĭ mơ̆ng pơsat. Ơ Khua Yang, tơlơi djai ƀu dưi khă kơ̆ng ôh. Ơ Ơi Adai, Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih, yua kơ Ih brơi trŭn Ană Ih Yang Yêsu anŭn hmâo trŭn rai, djai hrua pơala brơi abih bang tơlơi soh biă mă ñu kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih, ruah iâu ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, nanao pran jua ƀing gơmơi mơak biă mă. Gơmơi jing ană bă Ih, gơmơi mơak biă mă, Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi hơdip, jing tơlơi hơdip nanao hlŏng lar kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Anŭn yơh guah anai rĭm boh sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơjơnum adoh bơni, hmâo tơlơi jơnum hơ̆k kơdơ̆k mơak, yua kơ phet hơdơr Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng pơsat. Ơ Ama Khua Yang, mơnit mông anai kâo dơ̆ng pơ anăp Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ dôm bruă tui hăng pô tăt kơ hơdră hmâo pơdah amăng mơguah anai Khua Yang. Blung hlâo rơkâo Ih tơlơi djru pap brơi tơlơi tŭ rơmơ̆n wơ̆t kâo pơ anăp Ih, laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih mông guah anai, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam, gơmơi jing mơnuih soh Khua Yang. Ama ơi, mông anai ƀing ană bă Ih hmâo čih mơit đĭ hră pơ anai, pơdah đĭ kiăng kơ đĕ tơkai pơjăng kơnang kơ Ih jing Ơi Adai Yang mơsêh, Yang kơtang, Yang dưi ngă abih bang bruă. Ơ Ama, hmâo dua klâo pŏk hră Rơkâo Ih hơdơr djru tui hăng ană bă Ih, H'Plen hmâo čih đĭ hră kơnang kơ Ih, laih rơkâo sang Adai kiăng ñu laĭ djru brơi tơlơi hơdip ñu pô tơdang hmâo tơlơi ruă nuă ruă duăm. Hlak tơ đih sang ia jrao. Ơ Ơi Adai, kơnang kơ Ih pô lăng trŭn, čuă ngui, čuh lum, hăng pơsuaih phlao brơi tui tơlơi Ih kiăng. Laih anŭn neh hơthuaih kar kaĭ mơ̆n ăt hmâo tơlơi ruă reh mơ̆n laih tơ đih sang ia jrao. Laih anŭn ană bă Ih kar hăng Ơ Khua Yang, hmâo pơđah đĭ nao pơ Sài Gòn dih, nao pơkra, samơ̆ tơlơi ruă anai ñu phara biă mă yơh. Ƀu thâo ôh, bác sĩ brơi glaĭ laih ƀu thâo pơgrao ôh. Laih mač ñu kơtang biă mă. Ơ Khua Yang, brơi glaĭ asar đeh ană mơnuih gơmơi, jing ƀu hmâo tơlơi čang rơmang hơget dơ̆ng tah. Samơ̆ kơnơ̆ng kơnang kơ Ih, pioh kơ Ih. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih, ƀu hmâo sa mơta bruă ôh Ơi Adai ƀu dưi ngă, abih bang Ơi Adai dưi ngă sel. Bruă anŭn kơnơ̆ng kơ kơnang Ih, Ơi Adai. Đe tơkơi pơjing Ih, Khua Yang Yêsu. Tơdang Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai dih, Ih ngă lu mơta tơlơi mơsêh mơyang Ih. Arăng ba nao mơnuih ruă duăm ƀơi anăp Ih, ƀu hmâo ruă pă ôh Ih ƀu dưi ngă, Khua Yang. Tơl ană mơnuih gơmơi dơr lui amăng pơsat pă hrơi ăt Ih ăt hơdip glaĭ mơ̆n, gơyut Ih Lazarơ, Khua Yang. Ama ơi, mông anai kơnang Ih pô djru ngă bruă anŭn, tơdah Ih kiăng dưi yua mŏ anŭn hơdip, Ih pơsuaih phlao brơi. Tơdah Ih kiăng brơi ñu dơ̆ng bruă, anŭn jing bruă Ih pô, Khua Yang. Gơmơi jao kơ Ih abih bang tơlơi gleh, tơlơi bơngơ̆t, tơlơi rŭng răng, ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi bưp găn, Khua Yang. Ơ Ama Khua Yang, mông anai rơngiao mơ̆ng hmâo ƀing ană bă Ih pơđah đĭ anŭn, ăt dŏ hmâo mơ̆n lu ƀing ană bă pơkŏn dơ̆ng, rơđah ƀu pơđah đĭ ôh amăng tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă, tơlơi ruă duăm. Đa đih pơ sang gơ̆ pô, đa đih pơ sang ia jrao. Kơnang kơ tơlơi khăp pap Ih nao čuă ngui čuh lum, hăng pơsuaih phlao brơi tui tơlơi Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang ăt hơdơr djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai, tơlơi pơring ƀing gơmơi pô amăng gưl tal 10 anai, bơni Ih hmâo djru ƀing gơmơi ruah glaĭ ƀing ngă bruă tơ̆ng krah klâo boh plơi, pơring sa dua klâo ƀing gơmơi. Hmâo abih tih 10 čô ƀing tha sang yang phrâo gưl anai, kơnang Ih pha pran tang tơlơi suaih pral. Tơlơi rơgơi tơlơi hnŏm Ih, čang ƀing gơmơi thâo gum gŏp lir hrŏm hơbĭt ding kơna Ih, ơi yă Misen, wơ̆t dua čô djru bruă, kơ yang ñu ding kơna Ih Ama Pon, Ama Lơwơ. Laih anŭn lu ding kơna pơkŏn dơ̆ng, amăng ƀơi adai ƀing gơmơi hmâo 16 čô. Laih anŭn hmâo pơpha dŏ amăng rĭm anih. Khua Yang kơnang Ih pô dŏ hrŏm pha pran tang tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ih pô, čang kơ ƀing ding kơna Ih hmâo kar hăng wai lăng, čem rong ƀing ană triu Ih, kiăng kơ rơmŏng prŏng đĭ tui gah bơngăt, gah tơlơi dưi mơsêh mơyang Ih pô, ơ Ama Khua Yang. Laih djru mơ̆n sang Adai gơmơi pơanăp anai, mơi či pơjing rơgong rơga ƀing gơmơi, laih djru mơ̆n mơi pơanăp anai mơ̆n, dôm thŭn dơ̆ng mơi kiăng kơ kra glaĭ sang Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ kơ Ih, yua kơ ñu ƀuh glaĭ ñu ƀu hiam dơ̆ng tah. Yua kơ lu dôm pluh thŭn laih Khua Yang. Tăp năng tơkra ñu hmâo tơlơi tơpŏk tui. Ơ Khua Yang, kơnang Ih pô djru ƀing ană bă Ih, ƀing gơmơi kiăng thâo pre prăp pioh amăng tơlơi pơyơr, kiăng kơ dơ̆ng pơjing sang Adai Ih Khua Yang. Mông anai kâo bơni Ih Khua Yang, kâo jao dôm tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ wơ̆t dah ñu ƀu klă tŭm ôh mơnăp Ih, tơl lu bruă amăng sang Adai Ih, amăng abih bang lŏn čar, sang Adai Ih amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi, sang Adai Ih amăng sang Adai Bri ƀing gơmơi, Khua Yang čang Ih dŏ hơbĭt. Čang Ih brơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi rơnŭk rơnua, amăng hrơi phet hơdơr Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ amăng pơsat anai. Amăng hrơi anai čang kơ abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi hơ̆k kơdơ̆k mơak, laih jum Ih ngă khua tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Laih anŭn čang kơ ƀing gơmơi dưi yua bah jơlah ƀing gơmơi, tai pran tai pŭt ƀing gơmơi, adoh bơni kơ Ih Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao hơdră mă bruă Khua Yang ƀing ta hăng gơnam, rai pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm, phara rĭm čô ƀing ta wih wăng, đa nao pơ anai, nao pơ adih, rai kơčrâo brơi ƀing ta mă bruă. Tui anŭn yơh, mông anai ƀing ta ba rai gơnam pơ sang Ơi Adai. Rơkâo kơ pă čô, mă Mĭ Pen, Mĭ Đan, mă Yơm, mă Lương, mă Piơr. Rơkâo ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 131. Ta adoh dŏ pă ñu kruh ta pơdơi. Ta mă gơnam anŭn ta băt rơnang lu ayŏng adơi ta ka hmâo blĕ anŭn. Kâo pơyơr tơlơi hơdip kơ Yêsu, Ih jing Ơi Adai djai yua kơ kâo. Kâo dŏ tŏng ten kơ Ih nanao, Ơ Pô Pơklaih. Kâo hơdip kơ Pô djai yua kơ kâo, pran jua kâo amăng laih anŭn hiam klă. Kâo hơdip kơ Pô djai yua kơ kâo, Ơ Pô Pơklaih kâo hơi. Ră anai kâo thâo, Ih dŏ kâo sĭt, yua kơ Ih djai kiăng kơ kâo hơdip. Kâo kơnang kơ Ih nanao dŏ djai, Ơ Pô Pơklaih kâo hơi. Kâo hơdip kơ Pô djai yua kơ kâo, pran jua kâo amăng laih anŭn hiam klă. Kâo hơdip kơ Pô djai yua kơ kâo, Ơ Pơklaih kâo hơi. Rơkâo sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng, ta pơgop hơbĭt hăng wa Ơi Thuyên đĭ rơnăp iâu laĭ pioh đĭ gơnam Ơi Adai. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, hmâo wai lăng laih kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm, gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Bơni kơ Ñu jing guah anai jing hrơi hiam klă kơ pŭ Ih, djru laih kơ abih bang ƀing gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh kơ mông anai, gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ brơi abih bang gơnam gơnam Ih brơi laih kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi năm. Tơpă năng gơmơi jing ană Jrai ƀai hơdip amăng tơlơi jĕ bruă mă mua plam adai, hơdip amăng tơlơi pơgrô čan man ñŭ. Bơni kơ Ih djru laih kơ abih bang ană neh ană mon bruă arăng čang gơp ngă thai nai kai bếp. Abih bang gơmơi hơdip tơnah anai kiăng kơ gơmơi thâo hơdơr Ih, Pô brơi kơ gơmơi rĭm hrơi dŏ hơdip tơnah anai, ơ Khua Yang. Mông anai ƀuh laih abih bang pran jua ayŏng adơi gơmơi blĕ laih tui kơ ñu hmâo, tơpă năng gơnam pơyơr Ih čơnăm amăng pluh, yua tuh bơni kơ abih bang năng lĕ grê pă Ih thâo laih pran jua kơ ñu amăng mă bruă Ih, ơ Khua Yang. Mông anai, Bơni kơ ñu kơ pơyơr đĭ, gơnam gơnam anai, Ih yua mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kiăng gơmơi yua djơ̆ dih kiăng. Gơnam gơnam anai mơ̆n, kiăng kơ ba glaĭ tơkrah sang Ơi Adai gơmơi, kiăng kơ đĭ tui, kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn kiăng sang Ơi Adai Ih, kiăng prŏng tui, kơjăp tui tơl rai dơ̆ng ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang gơnam gơnam anai, kâo bơni kơ Ih abih pran jua, kâo iâu laĭ Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Ơi Adai ta tơbiă. Khua Yang hơdip amăng kâo. Khua Yang khăp kâo hlak kâo črŏk jơlan. Săp tơdŏh mơ̆ng ƀing akŏ sang. Jing amĭ, jing ama, ƀing sang Ơi Adai plei Breng sa, dua, klâo ƀing ta hmâo pioh hrơi mông hrăm tơlơi adoh. Tha rơma laih kơ ƀuh pran jua ñu khăp biă mă. Ƀing ta dơ̆ng jing ƀing dŏ mơda đôč. Ta ƀu mơ̆ hrăm ôh. Kâo čơkă khuyên nao ƀing ană kơi. Ană kơi, ană mơi. Kâo čơkă pơčet mơ̆ ƀing gơñu. Laih dih ană mơi. Mă tŭ tơlơi bơni Ơi Adai, lu hloh ƀing ană kơi ƀing ta. Yua kơ ană mơi mă bruă Ơi Adai. Ană kơi ta laĭ đôč ĕt. Nglơ, nglơ ĕt, hăt bral ñu huĭ hloh ană mơi. Tui Yang Yêsu anai hlơi ƀing ană mơi tui lah. Samơ̆ ƀing ană kơi ta ƀu tui ôh. Anai ră yua kơ sĕ lu mơ̆ng đel. Ta anai ngă ñăm ñơn hŏ. Ta ană kơi akŏ sang ta ba ră ană mơi ta rai hrăm adoh. Čô ta bơnai pơ anai. Lu lơ anai ta rai pơ anai ƀu ôh. Adai, bơni kơ tơpul ƀing tha hrăl hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh. Sa tơlơi yôm biă mă. Tui anai mông anai kiăng kơ ƀing ta mơ̆n prăp pre pran jua ƀing ta. Kiăng kơ mă tŭ boh hiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Ta hmâo hră, ta čih. Hơget ñu ră pơthâo brơi hră laih črăn jơlan. Ta glaĭ pơ sang ta ĕp. Rơkâo sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng yua boh hiăp guah anai. Ƀing ta tơdơ̆ng ta đŏk hrŏm hơbĭt črăn phŭn. Dua wơ̆t giŏng anŭn ta đŏk boh hiăp, boh hră. Sa dua. Ñu ƀu dŏ anai ôh, yua kơ Ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng Ñu hmâo laĭ laih, rai lăng bĕ anih Ñu hmâo anih laih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, yua kơ Ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng Ñu hmâo laĭ laih, rai lăng bĕ anih Ñu hmâo anih laih. Mathiơ črăn 28 lăn 6. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo đa. Kâo jing mơnuih du hloh ƀing du, soh hloh ƀing soh. Samơ̆ yua tơlơi pap Ih pha brơi tơlơi hơdip ră anai. Kơnang kơ tơlơi drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal lŏm hĭ tơlơi tơnap kâo laih rĭm čô gơmơi mơ̆n. Kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pô mơ̆n jing nai pơtô brơi kơ kâo ră anai. Pơtô brơi kơ rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih. Yua boh hiăp Ih anŭn ñu mơyang, gơmơi jing mơnuih ƀu dưi hluh djă pioh ôh. Tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih, kơnang Yang Bơngăt Hiam Ih pô pơtô pơblang brơi gơmơi bĕ, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Blung hlâo kơkuh pơpŭ kơ Yang Yêsu Krist, hmâo gưt asăp Ama, rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih, mă drơi jăn mơnuih, luă gŭ, tŭ djai ƀơi kơyâo bơrkal jing mơnuih ngă yang. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Hmâo lui bruă pơ̆k sang đang hmua ƀing ta, lĕ gưt asăp Ơi Adai pơtă. Rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi mơak hrŏm abih bang amăng sang Ơi Adai jum dar hmâo jơnum kơkuh pơpŭ. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, hmâo plei khưn jak iâu lơ 18, 7 mông jơnum mlam. Pơtô phai tơlơi pơhiam, hmâo kul adoh gong brŏ, hmâo tơ iâu pơthưr, bơni Ơi Adai mơ̆n, hmâo năm čô wơ̆t glaĭ, sa čô tŭ mă tơlơi đaŏ. Phrâo. Mơ̆t lăm brơi pơ plei Kia. Tui jak iâu gơmơi nao 7 mông jơnum. Samơ̆ yua kơ gơ̆p rai kah ƀiă, sui ƀiă. Hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn gơ̆ng jơlan. Laih anŭn hmâo pơčrang rup, hmâo khul pơlô adoh. Laih anŭn iâu pơthưr hmâo 11 čô. Wơ̆t glaĭ khă mă lŏ soh. Ƀing ñu lui wir đa 20 thŭn, đa 10 thŭn. Tui hră jak, lu, samơ̆ ñu nao 40 čô. Samơ̆ tơl ƀơi mông đŭt jơnum anŭn yua kơ sui đơi, tră anŭn. Jing anai ñu glaĭ hlâo. Jing 11 čô tŭ ư mă wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai, bơni Ơi Adai. Tơlơi khăp Ơi Adai prŏng, tơlơi pap Ơi Adai lu. Hmâo sa čô gơ̆ng jơlan tơlơi hơdip ñu. Ñu hmâo đaŏ Ơi Adai, tui amĭ ama đôč, tui phung wang, tui plơi pla đôč. Hơdip tui pô ñu kiăng. Ơi Adai taih pơkra ñu sa wơ̆t joh ngăn. Tal dua dơ̆ng, Ơi Adai taih pơkra ñu ƀiă tơ̆ng joh lĕ. Truh tơdơi ñu rŭng răng, ñu kâo nao amăng ia lŭng kiăng pơdjai pô ñu. Ñu trŭn nao laih, dŏ nao laih, hmâo boh hiăp: Ih kiăng pơdjai pô ih hă? Brơi ih thâo, tơdah ih dŏ ih djai, ih či nao war apui. Tơdah ih kiăng klaih, ih wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai. Ñu djai laih hlâo adih, tơl tơngan ñu ngor boh pơtuh. Ơi Adai ba ñu pơ dơnao apui. Ơi Adai ba nao ñu pơ anih, yua kơ ayŏng ñu djai hlâo laih ñu pơ ih nao, kâo nao pơ anai. Ơi Adai laĭ: Ih ka hmâo anăn ôh. Ih glaĭ bĕ. Kâo ƀu glaĭ ôh, kâo rai pơ anai laih. Kâo kiăng nao ngui ayŏng kâo. Ñu laĭ ih ƀu dưi nao ôh, ayŏng ih dŏ pơ anih war apui. Sắp đơi. Glaĭ bĕ. Laih ñu glaĭ, arăng bệnh viện, arăng cấp cứu thâo oxy ñu djai wơ̆t. Arăng čŏk hia laih. Samơ̆ ñu hơdip glaĭ. Samơ̆ hrơi tal dua dơ̆ng ñu ăt dŏ ngă glaĭ tui pô ñu kiăng. Ơi Adai taih ñu, brơi lê̆ rơbuh, se tŭl tơkai ñu, joh tal dua. Anŭn ñu giŏng anŭn glaĭ kơ hmâo soh, ƀu hmâo soh mơ̆n ƀu glaĭ jơnum ôh. Ñu pai tiếp tục dơ̆ng, kiăng pơdjai ñu dŏ mơyang luh. Hmâo pơhiăp laĭ: Tơdah ih dŏ amăng luh anai ih djai, ih nao war apui. Tơdah ih kiăng nao pơ hiam brơi đaŏ. Ñu đĭ glaĭ hăng ia luh dơ̆ng. Hmâo pơkŏn dŏ ñu. Laih anŭn ñu wơ̆t glaĭ đaŏ, truh anai ngă tha sang yang, tơngan ñu đŭt tơ anai. 8 thŭn ñu ngă tha sang yang. Anai tơ ngă tha sang yang, ñu gơ̆ng đan anai. Yêsu khăp, Yêsu pap. Gir eng čông gring ba ta. Thŭn anai 2025, mơ̆ng hrơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Ơi Adai dŏ gir čông ƀing ta. Samơ̆ ƀu sui ôh, ta či abih hrơi Ơi Adai gir eng, či ba đa truh pơ anăp anai. Hmâo dah lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, Việt Nam động đất, pơ Myanmar, ba glaĭ rơbâo rơbâo mơnuih djai. Ƀing đaŏ Hồi giáo hăng Phật giáo. Ơi Adai tơgŭ hăng tơlơi phat kơđi ƀing mơnuih lŏn tơnah laih. Ƀing ta mơyun hiam biă mă, Yuan iâu may mắn biă mă, ƀing ta hmâo anăn amăng plei hiam Ơi Adai. Ta pŭn mơyun biă mă, ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Tơdah ƀing ta jing ƀing đaŏ sĭt. Kâo huĭ kơ ƀing đaŏ tui amĭ, đaŏ tui ama, đaŏ tui rơkơi, đaŏ tui bơnai, đaŏ tui ană bă. Pô anŭn ƀu hmâo anăn ôh amăng plei hiam Ơi Adai. Akŏ ta hrăm ră anai, Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ laih. Kâo čih Yang Yêsu hơdip glaĭ laih. Hmâo sa čô tiến sĩ anăn ñu Greenleaf hmâo hơdră kiăng pơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Ñu dŏ amăng nhà bác học, tiến sĩ. Ñu ƀu ư ôh kơ tơlơi Yêsu djai laih hơdip glaĭ. Anŭn ñu pơgop bĭt dua čô. Ñu ră anai ta kơsem ĕp lăng. Amăng hră Ơi Adai čih, laĭ Yêsu hơdip glaĭ. Ta ƀu đaŏ ôh. Ta sem ten klă. Kiăng ta čih glaĭ hră, laĭ pơthâo abih bang lŏn tơnah. Yêsu ƀu hmâo djai hơdip glaĭ ôh. Ñu pha dua ñu, ñu brơi sa čô lăng pă pŏk tơlơi pơhiam. Tơlơi Mathiơ, Markôs, Luka, Yôhan, brơi lăng abih. Kiăng sem Yêsu djai hơdip glaĭ jăk hơbĭ. Laih anŭn sa čô dơ̆ng ñu brơi sem glaĭ tơlơi hơdip Pôl. Mơ̆ng Pôl hlâo tơkeng kơ ñu, giŏng anŭn truh pơ ñu đaŏ Ơi Adai, ră ruai tơlơi pơhiam, sem glaĭ abih, dua ñu pơpha bruă sem. Ñu sem kiăng hăm krah đôč. Laih anŭn dua ñu tŭ ư luă gŭ tŭ mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ñu dêh sem tơ ñu ƀuh ñu laĭ ƀơi pă lĕ Yêsu ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh, ñu či čih hră anŭn pơthâo brơi ƀing lŏn tơnah. Ƀing gơmơi nhà bác học, ƀing gơmơi nhà khoa học, ƀing rơgơi, ƀing thông minh. Gơmơi sem ĕp hră pơhiăp čih. Yêsu ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, ñu kiăng laĭ anŭn. Samơ̆ ană tŭt ñu čih hră, gơmơi sem ĕp laih, Yêsu djai hơdip glaĭ sĭt. Anai anai. Anai akŏ hrăm anai, Yang Yêsu hơdip glaĭ laih. Hiư̆m ta dưi thâo Yang Yêsu hơdip glaĭ laih? Làm sao chúng ta biết Yêsu đã sống lại rồi? Ngă hiư̆m pă ta dưi thâo? Ƀing ta Jrai dŏ pơ Pleiku, Gia Lai, pơ Breng Breng ta anai. Hiư̆m ta dưi thâo pơ plei Nazaret, pơ čar Israel, pơ Yuan Do Thái, hiư̆m ta thâo? Ta ƀuh hă? Mă mơ̆ng hrơi Yêsu djai hơdip glaĭ truh anai, 2025 thŭn laih. Ră anai ta phrâo anai, hiư̆m ta thâo? Anai yơh ta kiăng hrăm. Hră Ơi Adai čih laih. Anai hră sô hơđăp Ơi Lŏng. Blang mơ̆ng Mi truh pơ Jrai. Ơi Ê, sem ĕp. Laih lu ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng hmâo djru bruă anai. Ăt hmâo wơ̆t kâo mơ̆n, sem ĕp biă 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 kơ tơlơi boh pơhiăp. Anai hră Ơi Sar, Ama Hami, ƀing ñu 10 čô, dŭm thŭn, blang mơ̆ng Rơđê, jing hĭ Jrai, gŏp đăp gŏp phrâo. Anai yơh jing pô pơsĭt brơi ƀing ta, Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Hlơi pô kiăng thâo, ih hmâo prăk 3000 đô la. Ih đăng ký vé máy bay, ih nao pơ Israel. Nao du lịch, nao sem, ĕp lăng bằng chứng. Anih Yêsu djai hơdip glaĭ. Ră anai dŏ hmâo mơnuih kơ lŏn tơnah anai, abih lŏn tơnah anai nao sem ĕp. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu kiăng nao ôh, ta hmâo điện thoại thông minh, ih bấm Yêrusalem, Israel, ih bấm lĕ ih nao tik tắc, ƀu hmâo rơngiă ôh, chỉ có rơngiă 15 phút đôč. Ih kiăng nao tham quan pơ Israel, Palestine. Huai kiăng gleh đĭ dêh pơr ôh, huai hmâo prăk ôh. Ih bấm kâo kiăng thâo krăn Yêrusalem, ƀôdah Yuan Do Thái, bấm ñu tơbiă abih. Ih nao ră anai mơtam. Samơ̆ hlơi pô kiăng thâo dơ̆ng, ih pŏk hră anai, ih lăng, ih nao laih, ih truh pơ Israel laih. Hră pơhiăp anai hră yang. Abih bang lŏn tơnah anai, arăng pơblang glaĭ ñu jing sa đôč. Ƀu hmâo soh, ƀu hmâo pleh ploh ôh. Hră Mi rơkơi, hră Nga rơkơi, hră Khač rơkơi, hră Việt Nam, hră Yuan, hră Grai, hră Bơnar, hlô đôč. Ñu čih pơthâo brơi kơ ta Yêsu djai hơdip glaĭ. Hlơi pô ngơ̆ mơ̆, nao plei hiam. Hlơi pô ƀu ngơ̆ ƀu mơ̆ ôh, ƀu đaŏ ôh, nao war apui. Sa čô arăng pơ̆ng hrăm Yêsu pơ kyâo bơrkal. Pô kah hnuă, pô kah iâu. Pô kah iâu ñu laĭ: Ơ Yêsu, ih jing Yang Mêsi hă? Tơdah ih jing Ană Ơi Adai, ih kơdâo trŭn bĕ mơ̆ng kyâo bơrkal anai, klaih ih, klaih gơmơi đa. Hiăp mơyah. Samơ̆ čô gah hnuă hiư̆m pă ñu laĭ? Hơget ih laĭ rơ̆t anŭn? Ñu anai mơnuih tơpă ƀu hmâo tơlơi soh ñu djai. Ta anai lăp djai. Yua ta soh. Hơget ih laĭ kơ ñu? Ñu laĭ: Ơ Khua Yang, tơdah ih glaĭ dêh čar pơtao ih, brơi ih hơdơr kơ kâo dŭm anŭn đôč. Ƀu mơ̆n nao đaŏ tŭ pơtĕm ôh. Ih hơdơr kơ kâo dŭm anŭn. Yêsu laĭ: Mông anai, hrơi anai, ih nao hrŏm kâo pơ Paradi adih. Plei hiam. Yua amăng bah ƀing ta mơ̆n, ta nao plei hiam. Yua amăng bah ƀing ta nao war apui. Do lời nói của chúng ta, chúng ta sẽ đi thiên đàng. Vì lời nói chúng ta, chúng ta sẽ đi vào địa ngục. Hãy cẩn thận lời chúng ta ra khỏi miệng chúng ta. Rủa sả hay là chúc phước. Sa čô djai hrŏm Yêsu. Yua tơlơi soh. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh. Djơ̆ ñu laĭ: Ơ pap ih Yêsu, ih djai hrŏm hăng gơmơi. Gơmơi anai lăp djai. Anŭn biă wă, hiăp hiam biă wă. Yua kơ ñu ƀu hiăp hiam. Yua kơ ñu ƀu hmâo đaŏ kơ Yêsu jing Yang Mêsi ôh. Anŭn ñu laĭ, tơdah ih jing Ană Ơi Adai. Tơdah ih Yang Mêsi, klaih ih pô wơ̆t, klaih gơmơi mơ̆n. Yua ñu amăng mlam pran jua ƀu đaŏ ôh kơ Yêsu. Mơ̆n Yêsu jing mơnuih đôč. Samơ̆ čô gah hnuă anai pă. Yua ñu kơ ñu thâo. Ñu hmư̆ ră ruai laih. Ñu đŏk hră pơhiăp mơ̆n. Ñu jing mơnuih klĕ dŏp, lĕn ƀlŏr, sĕp sŏt djŏp mơta, soh prŏng biă mă lăp djai. Samơ̆ ñu hmư̆ arăng ră. Hmư̆ arăng ruai, ñu đaŏ tơlơi arăng ruai, ñu đaŏ tơlơi arăng ră ñu jing sĭt. Anŭn laĭ, ơ Khua Yang, tơdah ih glaĭ plei hiam ih, ih hơdơr kơ kâo đa dŭm đôč. Mông anŭn tĭk tăk hmâo anăn čih amăng trôm hră tơlơi hơdip nanao hlak. Ñu nao hrŏm Yêsu plei hiam. Ƀing ta hiư̆m pă? Mathiơ črăn 27, lăn 62 truh pơ 66. Črăn 28, lăn 11 truh 15. Pô pơsĭt, Yuan laĭ bằng chứng. Hlơi pô pơsĭt hĭ Yêsu djai hơdip glaĭ? Hră Ơi Adai anai brơi ta thâo. Ƀing than gak. Yua hơget than gak? Yêsu laĭ hlâo, kâo arăng či pơdjai kâo pơkơ̆l pơkăl, giŏng kơ djai laih. Klâo hrơi klâo mlam dơ̆ng kâo či hơdip glaĭ. Yêsu laĭ hlâo laih abih bang mơnuih hmư̆. Ƀing ding kơna ñu hmư̆ mơ̆n, ƀing mơnuih ka đaŏ hmư̆ mơ̆n, ƀing than ăt hmư̆ mơ̆n, ană plơi pla ăt hmư̆ soh đôč. Samơ̆ tơl Yêsu djai, ba pơsat laih. Ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô tơlơi juăt. Ñu laĭ kơ ơi Pilat: Ơi Pilat, pô anai ñu laĭ, ñu djai pơkơ̆l pơkăl, klâo hrơi klâo mlam hơdip glaĭ. Ơi Pilat, ih brơi khua tơhan nao gak hŏ. Pilat, ơ. Pilat pĭt nao ƀing than gak mơ̆ng hrơi rơma. Mlam tơ hrơi gak abih, plih nao rai mơnuih gak. Hrơi rơma, hrơi năm, hrơi tơjuh. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Ling jang trŭn rai dua čô dlŭng hĭ boh pơtao tơbiă đuaĭ. Dua čô than buh tơl pul ruă. Bră ngă djai mơ̆n. Yua kơ huĭ ơi. Mơ̆ng anŭn ñu tơgŭ. Đuaĭ nao laĭ kơ khua tơhan ñu laĭ: Ơ khua tơhan, mơi gak guah anai, lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, boh pơtao dlŭng hĭ. Laih anŭn hmâo mơnuih mơ̆ng adai adih trŭn rai, Yêsu hơdip glaĭ laih, ñu rơbat ƀơi anăp ñu. Ră khua tơhan laĭ hiư̆m pă? Ơ, răm yơh. Anăm ră hyu arăng ôh. Tơdah ră hyu arăng, arăng dŭm boh pơtâo ta djai hă wơ̆t. Anai gih anai ră anai kâo brơi prăk anai. Hê. Gih anai ră anai, guah anai, mơi pĭt wơr. Arăng klĕ tŏ pơtao Yêsu ba anih pơkŏn laih. Ră hŏ. Dua čô than mă prăk, nao ră ruai kơ arăng, laĭ ƀing ñu pĭt wơr, Yêsu arăng klĕ laih drơi jăn. Samơ̆ hiư̆m pă, pô pơsĭt, người bằng chứng là không có tin Chúa. Ƀing than thâo krăn pơklă hĭ Yêsu djai hơdip glaĭ. Wơ̆t dah amăng bah ñu ră kơ arăng hrup anŭn, samơ̆ thực tế amăng pran jua ñu thâo krăn Yêsu hơdip glaĭ sĭt laih. Mrô dua dơ̆ng, pô pơsĭt dơ̆ng. Dua čô đah kơmơi, klâo čô đah kơmơi. Bơni kơ ƀing đah kơmơi plei Breng. Mơ̆ng đah kơmơi đưm dih truh ră anai ƀing gih tong ten amăng tơlơi jơnum. Hrơi klâo, klăm hrơi tơjuh. Laih anŭn tơlơi adoh. Yua ƀing gih hlao tui ƀing klâo čô đah kơmơi anai. Ƀing đah kơmơi anai ƀu djơ̆ ngă ding kơna Yêsu ôh. Ƀing đuaĭ tui djru ƀing ding kơna Yêsu đôč. Samơ̆ ñu thâo klă Yêsu jing Ană Ơi Adai. Tơlơi phiăn ƀing ñu, tơdah djai laih, arăng mŭk pơsat, ƀu djơ̆ sat pơtao, sat arăng ƀuh pơmăng djơ̆ anŭn. Pioh nao sưng, jơ̆ng pơ anŭn. Giŏng anŭn anih lĕ atâo pơ anŭn. Tơlơi phiăn ñu arăng mŭk nao pơtao dih ƀu hmâo đơl boh măng hăng pơtao prŏng ôh. Eng boh bông đôč. Ƀu hmâo boh măng krư̆ ôh. Samơ̆ Yêsu anai lĕ hmâo krư̆ yua hơget? Yua kơ ñu huĭ arăng klĕ drơi jăn Yêsu ba anih pơkŏn, ñu kơđŏl ƀu djơ̆ sa čô dua ôh. Ñu mơ̆n ƀu djơ̆ čô krư̆ boh pơtao klăp mŭt mơtih. Ƀu thâo pŏk tah. Ƀu hĭn ôh anŭn dơ̆ng, hmâo dua čô than gak dơ̆ng. Ƀing đah kơmơi anai tơlơi phiăn ñu. Bơni kơ ƀing Jrai ta mơ̆n. Hla tui ƀing đah kơmơi anŭn. Mă ia jâo nao pik drơi jăn Yêsu. Ia jâo anai ia ƀâo phu. Pik ƀơi drơi jăn Yêsu anŭn kiăng kơ ruai huăi djam. Huăi hmâo hlăt ƀơ̆ng kiăng drơi jăn ñu dŏ sui biă. Dầu thơm. Pik ƀơi drơi jăn Yêsu. Samơ̆ hlăk ñu nao anŭn, pơmĭn, ô, ta đah kơmơi, hiư̆m thâo glung boh pơtao anai. Ñu pơmĭn đôč, sa ñu ƀu thâo ôh, tơlơi truh laih. Ling jang trŭn glung boh pơtao. Tơl ñu nao anŭn, ô, boh măng pŏk laih bông laih. Anai ta mŭt anŭn anai, mŭt anŭn hiư̆m pă. Čĕ rơča dua čô ling jang dŏ gah kai gah akŏ ƀơi pơsat anŭn. Ƀing ñu huĭ tơ̆ biă mă. Dua čô ling jang laĭ: Anăm gih huĭ ôh, yua kơ gơmơi thâo ƀing gih rai lăng pô arăng djai pơ kyâo bơrkal. Yêsu pô arăng djai pơ kyâo bơrkal, ñu ƀu dŏ anai ôh, ñu hmâo hơdip glaĭ laih, kar hmâo laĭ laih. Glaĭ bĕ ră pơthâo ƀing ding kơna ñu, hăng ayŏng adơi ñu brơi ñu thâo, nao pơ Galilê gih či bưp ñu. Dua čô đah kơmơi anai huĭ bral. Samơ̆ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Rơngot yua kơ Yêsu djai, samơ̆ mơak yua kơ Yêsu hơdip glaĭ laih. Ñu tơbiă mơ̆ng pơsat anŭn đuaĭ glaĭ. Dua čô glaĭ pơ sang, laĭ thâo Pêtrôs. Sa čô đah kơmơi anai ƀu glaĭ ôh, dŏ čŏk hia. Yua kơ arăng laĭ arăng klĕ lui atâo. Arăng laĭ thâo ñu laĭ ƀing ngŏ ƀing mơ̆. Dŏ hia, yua sem ĕp, pơpă arăng ba drơi jăn Yêsu. Yêsu nao pơdah brơi ñu. Ơ đah kơmơi, hơget ih hia? Mơ̆, ñu dơ̆t lĕ, anai pơhiăp, anai pơhiăp. Mĭn dah hiăp ƀing wai lăng đang đôč. Ñu ơ khua. Pơpă ih pioh drơi jăn atâo khua kâo? Yua kâo kiăng mă ñu. Yêsu hiăp hĭ tơlơi Hêbrơ. Mơ̆ng anŭn ñu dơr. Ôh, anai Yêsu lah. Ñu plŏng kuar Yêsu, Yêsu anăm kuar kâo. Yua kâo kuă glaĭ pơ Ama kâo, pơ Ama ƀing gih. Pô ƀu mă ôh. Samơ̆ ƀing đah kơmơi anŭn bat glaĭ krah lan, blĭp Yêsu bưp ñu. Ƀing ñu kar kaĭ mơ̆n kiăng kuar Yêsu. Yêsu ƀu brơi kuar ôh. Laih đuaĭ nao pơ Pêtrôs, Yôhan. Ơ Yôhan, ơ Pêtrôs. Gơmơi nao pơsat dih. Boh ƀăng pơsat pŏk bông laih. Gơmơi lăng mơ̆ng anŭn, ƀu ƀuh atâo Yêsu ôh. Samơ̆ dua čô đah rơkơi čŭt ao kŏ. Čer čar kŏ kah hăng pler. Laĭ gơmơi, ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, ñu hơdip glaĭ laih. Pêtrôs, Yakơ, Yôhan, pap ñai, Yôhan Pêtrôs, đuaĭ nao, abih pran jua. Pêtrôs tha wơ̆t, đuaĭ rơnang đôč. Samơ̆ Yôhan, đuaĭ hmăl, truh mơ̆ng pơsat, djă pơsat tơlăng. Ƀu khĭn mŭt nao tơlăng đôč, hiư̆m pă, hiư̆m pă. Pêtrôs rai tơdơi gŏng, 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 hrup mŭt hlâo. Ĕp nao wơ̆t. Bơnal kă ƀơi akŏ ñu ăt dŏ lăp đàng hoàng. Bơnal păn drơi jăn ñu lăp đàng hoàng. Hiư̆m pă anai. Anŭn ƀing ñu glaĭ. Anai yơh ƀing pơsĭt hĭ Yêsu hmâo djai hơdip glaĭ laih. Sa, ƀing gak pơsat. Dua, ƀing đah kơmơi. Mơyun hiam yơh ƀing đah kơmơi. Ƀing gih ƀuh Yêsu blung hlâo. Ai ƀing đah kơmơi anai ƀuh Yêsu laih, đôč tong ten tơ jơnum, tong ten tŏh. Pap ñai ƀing đah rơkơi. Hăt nao mơñum kơphê đơi. Hăt gơ̆t dơ̆ng, hăt mơñum ia ƀier đơi. Wơr bĭt yơh kơ Yêsu. Ƀing đah kơmơi jing kiaŏ tui đah kơmơi đưm đih tong ten hiam biă mă. Năng ai ñu đah kơmơi nao plei hiam lu hloh đah rơkơi. Mơyun hiam ƀing ñu thâo krăn Yêsu blung hlâo. Ñu jing pô gơ̆ng jơlan. Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Anŭn jing Mathiơ 28 lăn 1 truh 10. Klâo dơ̆ng, hră Luk črăn 24 lăn 13 truh pơ 25. Dua čô ding kơna Yêsu anai, bat mơ̆ng plei Yêrusalem nao plei Êmut, dŏ bat, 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 bat. Dua ră ruai ñu, dua ñu ră ruai. Ơ, hling hlang biă mă. Hmâo arăng ră đah kơmơi nao pơ pơsat, lĕ Yêsu hơdip glaĭ. Hmâo ling jang laĭ kơ ñu. Yêsu blĭp rah drơi jăn ñu pô. Bat pơ ñu. Ơ kiăng, hơget gih ră ruai? Ƀing dơ̆ng glaĭ. Djơ̆. Ih ƀu thâo hă? Hơget? Yêsu pô tơpă hiam biă mă. Rơgoh ƀu hmâo tơlơi soh, ngă lu tơlơi sai mơyang. Ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô, čŭt ƀơ̆ng ñu djai pơ kyâo pơkăl. Ñu djai brơi pơsat laih. Samơ̆ hmư̆ ƀing đah kơmơi lĕ ñu hơdip glaĭ. Yêsu tah, ơ ƀing mơnuih pil khăng mlŭk gŭ. Sĭ ƀuh ñu. Yêsu pơtô blang brơi kơ ñu, tơlơi laĭ hlâo tơdơi adih. Bat, ăk biă mă, đĭ ai biă mă. Samơ̆ ñu mĭn ôh Yêsu, samơ̆ Yêsu pơdah ƀô̆ mơta ñu hiư̆m pă, ƀô̆ phara mă yua blŏk kang lu, ƀu thâo krăn ôh. Tơ Yêsu giăm truh plei Êmut, Yêsu kiăng nao hlâo, ñu laĭ ƀiă ôh. Ih nao hrŏm gơmơi mă mŭt amăng plei anai mă. Đih pĭt hrŏm gơmơi pơ anai mă. Ơ, Yêsu nao pĭt ñu. Mŭt amăng adih, dŏ ƀơi ƀang, ƀơ̆ng huă. Yêsu pĕ ƀañ mi. Iâu laĭ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn blĭp ñu. Ơ, anai Yêsu lah. Blĭp. Yêsu hlơ̆ng thĕng đuaĭ hlâo. Dua ñu hơ̆k mơak mă, ơ, ră anai, ta bat hăng tơlơi ƀu hmâo rơgeh gah ôh, mơ̆ ră ruai, Yêsu bat hăng ta. Nanao ta glaĭ plei Yêrusalem adih, kiăng ră glaĭ dŭm tram ƀuh laih, ñu glaĭ plei Yêrusalem mlam anŭn. Truh plei Yêrusalem adih, ƀu huĭ atâo ƀu hơget ôh, hăng pran jua hơ̆k mơak. Ñu jing pô tal klâo pơsĭt hĭ Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Pô tal pă dơ̆ng, 12 čô ƀing ding kơna. Krư̆ bah amăng dŏ ră ruai. Ơ, hiư̆m pă, ƀing đah kơmơi lĕ Yêsu hơdip glaĭ. Dua čô ding kơna lĕ ƀuh Yêsu bat ñu, ƀơi ƀing ta hiư̆m pă. Ƀu khĭn pŏk bah amăng ôh, huĭ kơ ƀing Yuđa mŭt mă. Krư̆ taih amăng hrup ngă Yêsu, brơi hăng krư̆ abih amăng. Blĭp Yêsu nao. Ơ ƀing ding kơna ayŏng adơi, anăm huĭ ôh, rơnŭk rơnua bĕ. Anai, Ih lăng bĕ tơngan Kâo arăng pơ̆ng đĭn. Ih lăng bĕ djeo Kâo arăng klâo đai. Ƀing ñu laĭ: Ơ Khua Yang, gơmơi đaŏ sĭt yơh. Ƀing ding kơna ñu, Ơi Adai pơdah brơi ñu 10 čô. Sa čô ƀuh ôh pă wai. Ñu 12 čô, čô djai bah, ñu rŏt tơkuai pô ñu Yuđas Iskariôt. Sa čô pă ñu nao wai. Hlơi anăn ñu? Thômas. Hơget ñu ngă? Ñu mơñum kơphê. Hơget ñu ngă? Ñu ngă bia. Hơget ñu ngă? Lu bruă pơkŏn Yêsu jing kơ prăk Yêsu. Yua anŭn arăng jơnum ñu ƀu kiăng jơnum ôh. Yang anŭn iâu laĭ ƀu iâu laĭ ôh. Tơl ñu nao jơnum bĭt hrơi adai dơ̆ng. Ƀing ding kơna: Ơ Pêtrôs, ơ Thômas, yơh, ih ƀuh rai, mơi ƀuh Yêsu pơdah brơi mơi. Jak ƀĭ, jak. Kâo ƀu ngă, kâo ƀu hmâo, kâo ƀu đaŏ. Tơl kâo ƀuh mơta kâo, kâo čŭt đeng kâo ƀơi tơngan ñu mơ̆ kâo thâo kâo đaŏ. Hiư̆m pă? Pơhmang krư̆ abih. Yêsu blĭp nao: Ơ Thômas, čŭt bĕ đeng ih ƀơi tơngan kâo anai. Ñu laĭ: Ơ Ơi Adai ah, Ơi Adai kâo. Yêsu laĭ: Ih đaŏ yua kơ ih ƀuh laih. Yun hiam yơh kơ hlơi pô ñu đaŏ ƀu ƀuh ôh. Thômas ƀuh laih ñu đaŏ loại hai. Ƀing ka ƀuh ôh samơ̆ ñu đaŏ anŭn loại một. Kâo ña tơlơi breng một, breng hai, breng ba mơ̆ng ta dŭm čô tơlơi đaŏ loại hai yơh rơngan. Hlơi pô ñu kiăng ƀuh mơ̆ kah ñu đaŏ, ñu anŭn đaŏ loại hai. Nao plei hiam mơ̆n, samơ̆ prĭ bơni ñu biă. Ƀing pơkŏn ƀu ƀuh ôh, samơ̆ hmư̆ arăng ră đôč ñu đaŏ, anŭn loại một. Sa čô pô arăng kơ̆ng jơlan klăm brơi anŭn. Ƀu tui gưt ôh. Amĭ ama ñu brơi ñu nao wai rơmô. Ñu nao wai rơmô anŭn ƀuh boh pơtuh. Boh pơtuh anai, boh anai phara biă mă. Ai boh pơtuh anŭn lĕ mơ̆ng tơpơr dih. Pơ lŏn tơnah ƀu hmâo yơh, hmâo boh phao B-19 ôh. Ñu teng nao plŭt tơbiă lĕ laih. Jung ñu. Ñu teng tal dua dơ̆p blĭp. Tơl tơngan ñu djai. Arăng ba ñu pơ plei atâo ƀing djai. Ñu nao. Arăng nao pơ dih, arăng tơña, ih ƀu hmâo anăn ôh, amăng hơdrôm hră tơlơi anai. Ih glaĭ wơ̆t. Ñu mơ̆ ôh, kâo rai laih kâo ƀu glaĭ ôh. Kâo khŏm nao ngui ayŏng kâo. Hlơi anăn ñu, anăn ñu anai. Ĕp anăn, ñu hmâo anăn. Samơ̆ ñu dŏ pơ dih, săp apui lu ih ƀu dưi nao. Đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ƀu hmâo anăn ôh. Đaŏ tui amĭ, đaŏ tui ama, đaŏ tui rơkơi, đaŏ tui bơnai. Ñu mưn găn laih, ƀuh laih, samơ̆ ƀu tui ôh. Suaih pral mơ̆ng anŭn laih, ăt tui mơñum pai rĭt. Kơ ƀơ̆ng mơñum, tơngan đŭt laih, thâo nao ngă pioh pơdai mơ̆n. Plư ƀing nao hmơi mơ̆n, đŭt tơngan laih. Ñu ră pô ñu nao ngă pioh pơdai mơ̆n. Ƀu hmâo jĕ bruă ngă hmua ôh. Ñu pai. Tĭp, Ơi Adai taih tal dua dơ̆ng. Sĕ tŭl ñu, joh kai. Nao jrao klaih suaih laih. Tiếp tục tơ ñu pai đôč. Nao tŭt nao pơdjai pô ñu amăng lung ia. Ơi Adai laĭ, ih nao pơ anŭn, ih nao wơ̆t apui. Ih tơbiă đuaĭ đaŏ Yêsu, ih či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Mơ̆ng anŭn ñu hơdơr laih. Ƀing ta hiư̆m pă? Ta thâo krăn Yêsu laih kah? Thômas, tơña ñu hmư̆, ta ƀuh laih. Bơ ƀing ta, ta ƀuh laih. Hră pơhiăp, đŏk laih kah? Ƀing tơña ta hmư̆ laih arăng pơtô blang. Đaŏ laih kah? Ƀu dŏ đing đôč. Pô tŏ tui dơ̆ng, tơjuh čô nao trah akan pơ ia Galilê. Ñu hmư̆ laih ƀing đah kơmơi rai. Ñu laĭ ñu nao hlâo ƀing gih pơ Galilê dih, dih kiăng ñu nao bưp anŭn bưp ñu. Samơ̆ ƀing ñu wơr bĭt laih. Ñu laĭ ƀing gơyut ñu, Pêtrôs laĭ: Ơ ƀing yang, hel hol ai nao. Hel mal al, nao ta nao trah akan nă. Yua kơ nghề nghiệp ñu, bruă ñu trah akan đăp ƀơi. Đĭ sŏng trah akan. Dăng ñuăl. Abih bang ñu nao hơbĭt tơjuh čô. Trah hăng mlam. Ƀu djơ̆ ôh, dăng ñuăl hăng mlam ƀu hmâo sa drơi akan ôh. Tơl mơguah ƀing ñu mă jal ñu boh, ñu mă ñuăl ñu rao, kiăng pơgaih hĭ rơ̆k lu rai. Yêsu băt găn tuai hăng ia rơsĭ. Ơ kiăng, gơyut, hmâo akan ƀĕ? Ƀing lŏ mơi hmâo akan ôh, hăng mlam nao trah ƀu hmâo ôh. Gih trah bĕ, gah hnuă kơ sŏng anŭn. Mơi gưt asăp ih đôč, ƀing ñu hlơ̆ng trah jal, hlơ̆ng dăng ñuăl. Djơ̆ 150 drơi. Akan pơprŏng. Hling hlang dŏ tŏ biă mă. Ơ! Ñu anai ƀu djơ̆ mơnuih ôh anai, Yêsu laih. Hlăk anŭn Pêtrôs dŏ hlŭn, ƀu hmâo čut sôm ôh, yua ao phiung phiang. Ñu laĭ, ơ, anai, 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 tơl mơ̆ng ia. Kơ mơ̆ drơi jăn ñu đĭ pơdư. Hlơi anai weh. Ñu thâo krăn Yêsu, samơ̆ ƀu khĭn laĭ ôh. Yêsu nao tŏ apui, ŏm akan laih. Ƀing hlăk trah akan, samơ̆ Yêsu ŏm akan laih. Ƀing ñu lăng, rep anai wă, rep anai, dăng apui. Ƀing nao dih dăng apui, ĕp ñu hmâo akan laih. Trah, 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 trah akan, ƀu hmâo akan ôh, Yêsu hmâo trah akan, hmâo akan, hiư̆m pă ñu ngă. Ƀu khĭn tơña ôh hlơi ih jing. Samơ̆ amăng lăm pran jua thâo krăn Yêsu. Yêsu mă akan, mă akan ƀing ñu anŭn ba ŏm, hĕ ƀơ̆ng hĕ. Ƀu pơƀơ̆ng. Tơdah ta atâo, ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, kâo, ƀu djơ̆ atâo, kâo jing mơnuih ƀơ̆ng akan, anăp ƀing ñu. Pơsĭt hĭ, Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Pêtrôs, Yôhan, Yakơ, Yêsu bưp ñu. Ơ Yôhan, ih khăp kơ kâo hloh ƀing anai mơ̆? Yêsu laĭ: Ơ Yêsu, ih thâo kâo khăp ih. Ih wai bĕ ană triu kâo, čem rông bĕ ană triu kâo. Yêsu nao lĕ dua dơ̆ng, Yêsu nao lĕ klâo dơ̆ng, ñu rơngot, yua kơ klâo wơ̆t ñu hơngai Yêsu. Yêsu klâo wơ̆t. Laĭ: Ơ Khua Yang, ih thâo kâo khăp kơ ih. Čem rông bĕ ană triu kâo. Pơ ƀing ta hiư̆m pă, ta thâo khăp Yêsu mơ̆n. Tŏ tui dơ̆ng, hră 1 Kôrintô črăn 15, lăn 3a, 3b truh pơ 6a. 500 čô Yêsu pơdah brơi ñu pô, brơi ƀing ƀuh. Anai yơh ƀing pơsĭt hĭ Yêsu jing Ơi Adai. 500 čô. Dua čô ƀôdah dŏp, klâo čô ƀôdah ƀlŏr, 10 čô ƀôdah dŏ hlĕng, samơ̆ 500 čô thâo mơ̆n. Mrô dua. Hiư̆m ta thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ sĭt lĕ? Mathiơ črăn 18 lăn 20. Tơdah pă hmâo dua čô ƀôdah klâo čô pơgop hơbĭt hăng anăn kâo, ƀơi anŭn kâo dŏ hơbĭt. Ta mơ̆n găn laih, ta dua čô, rơkơi bơnai, klâo čô ană bă, pioh mơ̆ng iâu laĭ amăng sang anŏ ƀing ta, Yêsu dŏ hrŏm ƀing ta, ta mơ̆n thâo klă. Yôhan črăn 15, lăn 1 truh pơ 4, 5 ƀing laĭ. Yêsu laĭ: Kâo jing phŭn ƀâo, ƀing gih jing than. Than pă klep mơ̆ng phŭn ñu than ñu boh, than pă klah phŭn ñu than ñu djai, krô mă glŏm lĕ ñu. Kâo jing phŭn ƀâo, ƀing gih jing than. Tơdah kar ngiao kâo ƀing gih dưi ngă ôh. Ƀing ta kiăng pơplih ƀing ta pô, kiăng klaih ƀing ta mơ̆ng hŏt, klaih mơ̆ng pai, klaih mơ̆ng tơlơi soh, ta ƀu dưi ôh. Kơnơ̆ng ta lir pơgop hăng Yêsu, Yêsu ngă brơi ƀing ta, ƀu hmâo djŭp hŏt, ƀu hmâo ñŭm pai, ƀu hmâo tơlơi dŏp. Ƀu hmâo lŏn ƀlŏr. Ta mưn mơ̆n, ta găn mơ̆n. Sa čô blơi ƀui. Ơi tha anai djŭp hŏt kơtang. Djŭp hŏt ka hrăp ôh. Pik ñik. Ia jŭ dơ̆ng. Ka hrăp mơ̆n. Mă hlot. Rŭ mơ̆ng apui. Pur, pur rơ̆n. Mă anai lom lom lom. Čĕ mơ̆ng pah ƀơ̆ng. Prĕč. Prĕč. Ang al. Čơđăp. Mơ̆ng boh ñu bŏ kơ hŏt sơđĭt. Nao jĕ bruă ngă hmua, ƀu wơr asơi dưi mơ̆n, samơ̆ ƀu dưi wơr ôh hŏt. Wơr bĭt ia, wơr bĭt, samơ̆ hŏt ƀu dưi wơr bĭt ôh. Djă ba nao hmua jĕ bruă. Truh sa hrơi, ñu iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, pơklaih kâo mơ̆ng hŏt anai. Kâo anăm klaih kơ pô. Ñu ĕnh lăng ƀu anăm ôh. Truh wơ̆t Ơi Adai brơi ñu ruă. Duăm, ƀĭt. Adơi ñu ngă thăng sang. Ama Hiun, adơi ñu. Ơ wa, ih ruă kâo ba sang gang, ƀu ôh, anăm ba sang gang ôh. Yua kâo iâu laĭ rơkâo Ơi Adai brơi kâo klaih mơ̆ng hŏt anai, kâo ruă anai thâo Ơi Adai kiăng klaih thâo. Bơni Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi ruă ñu ƀu hmâo hŏt dơ̆ng tah. Sa čô kơmlô, pô plei Tông Ning, anih Malari wai lăng. Anăn ñu ama kơmlô. Ană ñu čô kơmlô tong ten tơlơi đaŏ biă. Ñu ka đaŏ ôh, hmâo mơnuih nao pơtô blang kơ ñu. Ơ ơi, ih đaŏ Ơi Adai wĕ. Ñu laĭ kâo kiăng đaŏ mơ̆n, anăm klaih hŏt ôh anai. Huă kiăng klaih, klaih ih pô ôh, laih anŭn kâo iâu laĭ brơi ih. Iâu laĭ tơdah klaih mơ̆ng hŏt anai kâo đaŏ. Ama Bel, ama Bel nao čar Mi anai. Ñu iâu laĭ. Ơ Ơi Adai, pơklaih kơ ñu mơ̆ng hŏt đa. Ñu ka tŭ mơ̆n lĕ đaŏ ôh, ka tŭ pơtĕm ôh. Iâu laĭ brơi ñu đôč. Ih thâo mơ̆n. Ơi tha anai djŭp hŏt nao rĭm hrơi. Djă pơčŏng nao pơ hmua. Hŏt ñu jĕ. Pŭk, pŭk. Nao, kâo hŏt. Mă hŏt mơ̆ng anai glŏm anai lĕ, tơ ƀâo đôč. Nao su, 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 tơ ƀâo đôč. Hiư̆m pă anai. Nao ơi, ơi, ia, mơnem ia, pao abih drơi jăn ñu, ia ƀâo, tơ ƀâo đôč. Tŏh lĕ ao đôč, boh, tơ ƀâo đôč. Kĕč đôč lĕ. Ô. Kâo brơi pô anai iâu laĭ brơi, đuaĭ anăm dih. Hơi, ih iâu laĭ brơi kâo wĕ, klaih mơ̆ng hŏt, ƀâo hŏt đơi. Pô iâu laĭ brơi thĕng. Klaih mơ̆ng hŏt, lŏng đaŏ Ơi Adai truh ră anai. Ơi anai sa čô ñu pai, ơi rĭm mơ̆n, pô plei ƀui. Ia pai. Ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n, dŏ mơ̆ng ñu pai. Ñu phrâo đaŏ. Pai ka lui ôh. Anŭn ƀuh arăng ñu pai, hao hao ñu pai, ñu nao hao ñu pai. Anŭn nao pơ anih arăng ñu pai anŭn, kiăng arăng pha ñu mơñum. Samơ̆ ƀing gơ̆p ñu pơ anŭn anŭn laĭ tui anai. Ơi anai đaŏ Ơi Adai anăm brơi ñu pai hŏ. Ơ ñu hil biă ñu laĭ. Kâo hao ñu pai, lĕ ƀu brơi ñu pai tui pă. Mơ̆ng anŭn ñu hil ƀăn jua ñu laĭ. Kâo ƀu ñu pai dah. Mă anŭn klaih dah. Tui, anai ƀu ñu pai dah. Kơnơ̆ng Ơi Adai dưi pơklaih ƀing ta mơ̆ng pai, mơ̆ng hŏt. Kâo djŭp hŏt ôh, kâo ƀu thâo ôh, ka mưn ôh, klaih mơ̆ng hŏt mơ̆n pă. Yua amĭ kâo ƀu brơi djŭp hŏt ôh. Ƀing mơi čơđai hmâo mơ̆n, mă hla tor, mŭ tor, lŏm lŏm ngă hŏt djŭp hlĕ, amĭ ƀuh mơi pơtaih ƀing mơi, khĭn mơñum tah. Amĭ kâo ƀiă djai yua kơ hŏt. Yua amĭ kâo cấp cứu bệnh viện Kon Tum dih. Đưm ngă, ama ngă than Prăng. Anŭn jing kơ̆m 100 ƀing mơi ƀu djŭp hŏt. Ama mơi, amĭ mơi mơñum pai số 1 mơ̆. Yua abih ayŏng adơi mơi ƀuh amĭ ama pơdjơ̆ pơsao yua kơ pai, reh pai. Ayŏng adơi ƀu mơñum pai ôh. Yua anŭn kâo ƀu thâo găn ôh, klaih pai hiư̆m pă. Yua Ơi Adai pơklaih hlâo kâo đaŏ weh. Samơ̆ ƀing gih mơñum pai kơ ƀing lĕ Ơi Adai pơklaih. Ơi Sơ, số 1 mơñum pai. Yua mơ̆n? Ơi Quyên, số 1 mơñum pai. Ñu mưn Ơi Adai pơklaih ñu anai. Ƀu hmâo hlơi pô pơklaih ƀing ta mơ̆ng pai ôh, mơ̆ng hŏt ôh. Kơnơ̆ng kơ Yêsu dŏ mơ̆ng lăm pran jua ƀing ta. 2 Kôrintô črăn 5 lăm 17. Hlơi pô mŭt amăng Krist hruh phrâo, abih sô rơgao hĭ, abih bang phrâo sa sel. Tơdah ta đaŏ Yêsu Krist, Yêsu mơ̆n khua pran jua ƀing ta, Yêsu ngă ƀing ta reh pơmŭt hĭ anŏ sô, khăp nao phrâo. Ta bơni kơ Ơi Adai. Ƀing đaŏ Tin Lành, đaŏ sĭt Yêsu, hmâo Yêsu dŏ pơklaih abih. Samơ̆ tơdah ih ƀu hmâo brơi Yêsu ngă khua, đaŏ Tin Lành tŏ ƀu dưi pơklaih ôh. Dŏ lu mơnuih đaŏ Ơi Adai dŏ ƀơ̆ng mơñum tơ măt pai. Yua hơget lĕ, ñu aka brơi Yêsu ngă khua ôh. Galati črăn 5 lăn 16 pă. Brơi hiam hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, anăm brơi asar ƀing gih git gai pô gih ôh. Yua asar kiăng phara, hiam hiam kiăng phara, hiam hiam kiăng ih nao jơnum mĕ, asar lĕ ih nao mơñum pai bĕ. Hiam hiam lĕ ih nao iâu laĭ bĕ, asar lĕ ih nao pơkuan mơñum kơphê bĕ. Ih tui kơ pă? Yua anŭn yơh hlơi pô hmâo hiam hiam, ñu tui git hiam hiam, ñu hơdip tui asar ñu djai. Ta hrăm tal dua. Yuan lĕ ba là mã, hai là mã. Hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing hlơi pô đaŏ ñu. 1 Kôrintô črăn 15 lăn 20. Krŏk ƀing ta. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt, anŭn jing brơi kơ tơlơi thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi anai yơh tơlơi tŭ yua kơ hlơi pô đaŏ. Kâo đŏk glaĭ hă. 1 Kôrintô črăn 15 lăn 20, glaĭ pơ sang gih lăng. Kâo đŏk hră ơi lŏng anŭn. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh, anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Ta đaŏ Yêsu, tơdah ta djai glaĭ dih anai, ta či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn jing hmâo tơlơi tŭ yua. Hơget dơ̆ng, dua dơ̆ng, Têsalônik črăn 4 lăn 15 hăng 16. Hiư̆m pă ñu laĭ? Kâo đŏk ƀing ta hră pơhiăp čih brơi ƀing ta thâo. Hră ơi lŏng, yua kâo čih đŏk ñu, ñu đah. Anai tơlơi kâo laĭ kơ ƀing gih thâo, tơlơi Khua Yang pơtô, ƀing ta jing ƀing đaŏ, ăt dŏ hơdip truh hrơi Khua Yang Yêsu či rai dơ̆ng. Ƀing ta ƀu či đĭ nao hlâo kơ ƀing djai laih ôh. Amĭ ama ơi yă ană amôn ƀing ta djai laih rơgao laih, anăm nao hia pơsat dơ̆ng tah. Hlơi pô nao hia pơsat anŭn, pô anŭn tơlơi đaŏ ñu đing. Ñu laĭ pô djai anŭn dŏ ƀơi pơsat đôč. Kâo ƀuh nao rĭm drơi pơsat, kâo ƀuh C2 hmâo mơ̆n pơ anŭn. Hlơi djă nao C2 pơ pơsat hmâo mơ̆n. Ƀing pơsat ƀing đaŏ tơ ba nao C2 mơnuih hiam glaĭ mơñum dơ̆ng. Ih ƀu ngă ôh ñu nao plơi hiam. Anai ñu laĭ laih. Ƀing đaŏ djai laih či hơdip glaĭ blung hlâo dơ̆ng, yua kơ Yêsu hmâo djai hơdip glaĭ laih. Kâo đŏk glaĭ lăng, lăn 16 hăng tơlơi 15. Yua kơ ling jang Ơi Adai či ur hăng asăp krah, jua djăp ki Ơi Adai bơñi. Laih anŭn Khua Yang či trŭn rai mơ̆ng adai adih yơh. Ƀing đaŏ kơ Krist samơ̆ djai laih či hơdip glaĭ blung hlâo. Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai pơ khul hiăng pơ anăp adih. Ƀing đaŏ laih, djai laih, dơ̆r amăng pơsat laih, ñu či hơdip glaĭ blung hlâo. Yua kơ Yêsu djai hơdip glaĭ, hlơi pô đaŏ kơ ñu či hơdip glaĭ mơ̆n. Anai jing tơlơi tŭ yua kơ ƀing đaŏ. Mrô klâo dơ̆ng lăn 17. 1 Têsalônik mơ̆n črăn 4 lăn 17. Giŏng anŭn ƀing ta ăt dŏ hơdip hlak anŭn, abih bang ƀing ta či đĭ nao hrŏm hơbĭt hăng ñu ƀơi khul hiăng kơthul kiăng kơ bưp Khua Yang amăng anih hông hang. Tui anŭn ƀing ta či dŏ hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang nanao yơh. Ƀing ta ka djai ôh. Ƀơi hrơi Yêsu či trŭn rai ƀơi khul hiăng. Yŭp ki pă kiăng lŏn tơnah. Mơ̆ng anŭn abih bang mơnuih đaŏ djai laih, đĭ nao hlâo laih. Giŏng anŭn kah ƀing ta ka djai ôh, ta či đĭ nao drơi jăn. Jơlan kâo anai, kâo ruă, kâo sat pat, samơ̆ plih drơi jăn phrâo ƀu djơ̆ hrup kâo dơ̆ng tah. Anai ơi yă Misen ƀu thâo krăn tah, ơi Misen dơ̆ng. Anai kâo tha, mơ̆ kâo, gleh dih kâo tha ƀơi. Abih bang ƀing ta. Bum ta ƀu bum ta tah, joh ngăn ƀu joh ngăn, rơwen ƀu hmâo rơwen tah, kơmlô ƀu thâo kơmlô tah, ta hmâo drơi jăn hiam biă mă. Anai yơh tơlơi tŭ yua kơ Yêsu djai hơdip glaĭ. Mrô pă dơ̆ng. Tơlơi tŭ yua ƀing ta, ƀing ta hmư̆, ta thâo laih, ta khĭn nao ră ruai. Mathiơ, črăn 9, črăn 7. Kâo đŏk ƀing ta Mathiơ črăn 28. Črăn 7. Ră anai gih nao tañ bĕ, laĭ pơthâo ƀing ding kơna Ñu, Ñu hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Ră anai Ñu nao pơ Galilê hlâo kơ ƀing gih, pơ anŭn ƀing gih či ƀuh Ñu. Anŭn tơlơi Kâo hmâo laĭ pơthâo kơ ƀing gih. Ling jang laĭ kơ ƀing đah kơmơi, nao laĭ pơthâo kơ ayŏng adơi ding kơna Ñu, kiăng nao pơ Galilê bưp Ñu. Ƀing ta thâo laih, brơi ƀing ta nao ră ruai bĕ anăn Yêsu kơ ƀe sâo, ia hrŭng, ia mă, plei Dun Dê, plei Păng Ŭt hai, plei Ngai Yŭ, plei Bek, plei hlơi dơ̆ng, plei Grit, plei Maih, plei Păng Ŭt một, plei Ngai Ngŏ, nao bĕ. Ƀing ta thâo laih Yêsu djai hơdip glaĭ, nao ră ruai laih. Bơni kơ ơi Sơ, bơni kơ ơi Quen, ƀing ñu wur hăng nao ră ruai, hrơi juh mơdih, hmâo ba glaĭ dua klâo čô đaŏ Ơi Adai. Ih thâo sĭt Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Tơlơi tŭ yua ƀing ta, brơi ta khĭn nao ră ruai bĕ. Rơyum čô ƀing ta nao ră ruai kah. Mathiơ črăn 28, lan 18 truh 20. Kơ ƀing ta. Yêsu laĭ. Yêsu rai hăng laĭ kơ ñu: Abih bang tơlơi dưi amăng adai hăng ƀơi lŏn tơnah hmâo jao laih kơ Kâo. Tui anŭn nao bĕ, laih anŭn pơjing abih bang mơnuih mơnam jing hĭ ding kơna Kâo. Ngă baptem ñu hăng anăn Ama, Ană, laih anŭn Yang Hiam. Pơhrăm ñu tui gưt abih tơlơi Kâo hmâo pơtă laih kơ ƀing gih. Kâo ăt dŏ hăng ƀing gih tơl abih lŏn tơnah. Anai Yêsu pơtă kơ kâo rĭm čô ƀing ta ƀơ̆ng gŭm ten. Nao ră ruai pơhiam. Kơ lĕ, ơi Misen amăng bah ñu hiăp đôč, ñu ka nao ruai. Kâo nao ră ruai rĭm ƀing djai, ƀĕ kâo dôm pluh čô ƀing hmư̆. Ơi Misen ƀu rơbat ôh. Rĭm ƀing djai kâo pơtô anŭn ră ruai tơlơi pơhiam. Kâo giŏng laih bruă kâo. Ƀing ta nao ră ruai laih kah. Kâo ƀu nao ră sa čô ôh, ră ruai abih bang ƀơi hrơi mlam djai anŭn mơ̆ng 9 mông ƀing ta jơnum anŭn. Ƀing đaŏ, ka đaŏ, ƀing klah, ƀing du lui wir, ƀing khŏp. Ră ruai abih. Brơi thâo krăn Yêsu. Ƀing ta ƀơ̆ng gŭm ten nao ră ruai laih kah. Bơni kơ ƀing gŏp prăk kăk, ta ƀu dưi nao tah, hmâo mơnuih djru kơ prăk kăk, ta djru ƀing ñu nao ră ruai. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta thâo khĭt Yêsu djai hơdip glaĭ laih kah. Tơdah thâo laih, anăm mơñum pai tah. Tơdah thâo laih, anăm mơñum phat tah. Tơdah ih thâo laih, đaŏ tong ten. Jơnum tong ten. Yêsu či trŭn rai ƀu sui ôh. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Hlâo kơ Yêsu trŭn rai. Hmư̆ hing tơlơi blah wang hmâo laih. Ia lip hmâo laih. Ră anai apui ƀơ̆ng glai kĕt keng ră anai. Amăng phŭn kyâo anŭn tơbiă rai apui mơ̆n. Phŭn kyâo. Hiư̆m pă phŭn kyâo biă rai apui, apui djơ̆ ia jâo. Hloh ia sang, hrup apui ga mơ̆n. Lŏn tơnah anai pioh kơ apui dir ƀơ̆ng. Ƀing ta čang rơmang plei hiam mơ̆n. Yêsu djai hơdip glaĭ, ƀing ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Đaŏ Ơi Adai tŏng ten bĕ. Kơhma̱l soh bĕ, wơ̆t glaĭ Ơi Adai bĕ. Rĭm čô ta kơkuh kơ iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi mơ̆ng laih. Tơlơi khăp pap Ih pha brơi. Tơlơi yun hiam Ih djru gơmơi. Ơ Yêsu ah. Ayŏng adơi plơi pla gơmơi dŏ lu mơnuih ka đaŏ ôh. Kơnung djuai adơi amai gơmơi ka lu đaŏ ôh. Ñu dŏ prăp mĕt pre či nao war apui, đih Ih phat đĭ. Pơma tơdah gơmơi mơ̆ nao ră kơ ñu ôh. Hiư̆m ñu thâo hmư̆. Ñu ƀu hmư̆, hiư̆m thâo hluh. Ñu ƀu hluh, hiư̆m thâo đaŏ. Tơdah ñu ƀu đaŏ, hiư̆m ñu thâo iâu laĭ. Ñu ƀu iâu laĭ, hiư̆m thâo mơ̆n pơklaih. Ơ Ama, djru kâo, djru ayŏng adơi gơmơi. Kiăng kơ gơmơi nao phaih ră ruai anăn Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih Ama ană hiam bŏ blai amăng pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi nao ră ruai anăn Ih. Ơ Yêsu hơi. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pơdah brơi ƀing gơmơi thâo sĭt. Ih trŭn rai djai hơdip glaĭ sĭt. Hmâo lu mơnuih ƀuh laih. Ƀing gơmơi thâo mưn klă. Ih pơplih gơmơi laih. Ơ Ama, gơmơi đaŏ kơ Ih. Hmâo hiam hiam Ih ngă khua, gơmơi đaŏ Ih. Hiam hiam Ih git gai. Ơ Ama hơi, dŏ lu ayŏng adơi gơmơi đaŏ mơ̆n. Tui amĭ, tui ama, tui ayŏng, tui adơi, tui amai, tui ană, tui rơkơi, tui bơnai. Dŏ ƀơ̆ng mơñum, dŏ wăn ƀai, dŏ ngă sô đê. Lăng tơlơi đaŏ jing đôč đač. Lăng tơlơi đaŏ ƀu yom ôh. Lăng gơyut ñu lom. Lăng ia pai jing yom, sô mŏk. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Anăn plei hiam ƀu hmâo ôh. Ơ Khua Yang Yêsu. Kâo Ih iâu rơ̆p dưh. Ƀing tu, ƀing lui wir. Ƀing đaŏ klah. Ƀing kăm pha tơlơi đaŏ. Kiăng ñu hmâo lŏ soh wơ̆t glaĭ luă gŭ. Ƀing luă gŭ đôč mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀing pơgao ƀu mŭt amăng dêh čar pơtao. Ƀing luă gŭ ñu wơ̆t glaĭ kơ hmâo lŏ soh. Hrup sa čô ană čơlah. Ñu thâo ñu soh wơ̆t glaĭ. Ih jum plih glaĭ ñu. Ră anai ƀing gơmơi čơlah, dŏ jơlan, tui jơlan gơmơi pô. Samơ̆ Ama Ih brơi Yêsu trŭn rai. Nao duah nao su. Tơl djai ƀơi kơyâo bơrkal. Ơ Khua Yang Yêsu. Ih trŭn rai. Ƀu djơ̆ Ih su duah ƀing mơnuih tơpă hiam ôh. Ƀing nai ia jrao. Ƀu djơ̆ sem ƀing suaih pral ôh, sem ƀing ruă duăm. Ơ Ama, Ih trŭn rai kơ ƀing mơnuih soh. Ih trŭn rai kơ ƀing mơnuih tu. Ih trŭn rai ƀing mơnuih rơngiă. Ơ Ama hơi, kâo Ih pơklaih kâo đa. Ih pơklaih amĭ ama kâo, adơi amai, adơi ayŏng, phung wang kơnung djuai, ană Jrai ƀe gơmơi đa. Dŏ klăk klai, dŏ rơbâo rơbăn, dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ƀơ̆ng mơñum, măt pai, wăn ƀai, ngă sô đê, klĕ dăp, ƀơ̆ng mơñum măt. Piu pơdê, rih răm, ƀak trăk, gao ang, lui ƀlĕč, hưp ham. Či nao amăng tơnah apui yơh. Ơ Yêsu, kâo Ih bĭt nao ding jang. Bĭt nao hiam hiam, nao pơthâo brơi kơ ană Jrai ƀe gơmơi. Kiăng ñu thâo luă gŭ, kiăng thâo mưn ƀuh. Lu mơnuih đaŏ ƀu djơ̆ ôh Khua Yang, Khua nao plei hiam. Hlơi pô ñu ngă tui. Đaŏ, hmư̆, plih phrâo, kơhma̱l soh. Ih hmâo laĭ laih. Hlơi pô ñu tơkeng phrâo, či nao plei hiam. Tơkeng phrâo kiăng lĕ pơplih tơlơi mĭn, pơplih pran jua. Đaŏ kơ Ih sĭt. Ƀu djơ̆ tui amĭ, tui ama, tui khul, tui plei ôh. Ơ Khua Yang Yêsu, kâo Ih brơi tơlơi mơyang Ih. Phrâo klaih, lu mơnuih kiăng lui hŏt ka thâo klaih. Lu mơnuih kiăng klaih pai ƀu thâo klaih ôh pô ñu. Rơkâo hiam hiam Ih mŭt nao bŏ blai amăng pran jua. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo klaih lu ayŏng adơi gơmơi. Ƀơ̆ng mơñum măt pai. Ih pơklaih ñu ră anai ñu lui abih, gơmơi mơak mă. Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist hruh phrâo abih sô rơgao abih bang phrâo sel đôč. Gơmơi bơni Ih Khua Yang. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi. Gơmơi jao abih iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă jao lĕ pơlăng. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha pơpŏh hiăp Ơi Adai guah anai sa tơlơi yôm pơphan biă mă. Mông anai mơ̆n, rơkâo abih bang sang Ơi Adai mơ̆ng ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya. Giŏng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ, hơ̆t mơyŭn, laih hmâo pơtă amăng sang Ơi Adai mơ̆n. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lir pơgop hiam hiam. Dŏ hrŏm pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Rĭm čô gơmơi djă pioh kơ tơlơi Ih hmâo laĭ laih. Ih ƀu dŏ pơ anai ôh, Ih hmâo hơdip glaĭ laih. Rơkâo Ih yua hiam hiam Ih pơhơdơr gơmơi, rĭm čô gơmơi đaŏ, dŏ guan Ih či trŭn rai, ba gơmơi nao plei hiam mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Kâo tơbiă, rơkâo kơ pô čih hră pơtă kơ bruă.